musim kemarau seperti ini, padi pun jelek. Ada pengairan di sini, cuman karena dekat laut, jadi asin semacam apa ya, ambar kata orang sini itu, ada asin-asinnya. Pohon padi pun ya gitu, tanaman padi pun kayak gini, kena hama dan ada juga sebagian petani yang memang tidak menanam padi. Dibiarkan saja lahan sawahnya seperti yang di depan tuh, karena sudah diprediksi bakal mungkin kekurangan air atau kekurangan air hujan. Semacam seperti ini. Sini sudah senja.